Assalamu alaikum mor báiyain, onorá boóut din boóut dhoilla bodhoilla bídiyo ókkol saiyó ar laik, komen, céar goijjó. Onorá aijja ekká gorí dóijjo dóri e bídiyowáre furusa saibólla kucíc goró ar faillé bídiyowáre céar goijjó. Añárar uggúa bóine ki hoódde yían ekká kiliyar fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí uggúa beggúnor zatottú, e zator mazé aiccí de bái ókkol. Añáttu beci osuk bái, añáttu muk fuli giyé, cók fuli giyé. Añáttu fula osuk óiye, añáttu zama biyaram óiye, añáttu zama uggúa biyaram nái. Ki biyaram óiye, beci dukkót así. Añár zamar gólot dukkót dukkót faiyóre, aññí duk osuk óiye bái ókkol. Añáttu no de fula ódde nai, muk ódde, théng ódde, bái duk fula óiye bái ókkol. Añáttu tinno tinno fua loiyóre bái ókkol, aññí beci duk hái de lóti. Aññí honó geramor maibá óiye, añáre honó racin tacin no de. Háite lóti, háite lóti beci duk goré bái ókkol. Añáre kene sáhaijjo gorí fare, onor beci, onor fokkóttu beci cúkuriya adai gorí de. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 26 tarík, 4 mac, 2024. Toi añár fura Ruáingga 40 lak báiyaindór ekkán rikuwec. Aññí e bóinnor baabute tokoriban 2 bosór age ekkán aññí toufik tullílam. Bóinnoré ze morotfua óiye, mani, bedini zatottún, tará uggúa mani ador muhábbot gorí nilla, íba bóinottú yó añárar dórmoré fosón laiggé, yían loiyóre bóin aigiyói. Te eçé aiyóre báiyo aiyónor fore, báiyottú bicí dhoóñr biyaram óigiyói. Tela bóinnottú tinnó masum baiccá óigiyói. Ónor fore solafira loi aijja háite loite, téle bicí hoctho. Téle yar age aññí tokoriban 2 bosór age toufik tullílam hísafe bóine ehóno añáre aziya tong gorédde boóut din óizargói. Téle aññí córme ki gorí nofarí, aññí hoóidde torgiya yar age aññí tullílam, añáttu bicí córom gorér ó bóin, aññí keéngorí óre tulítám torgiya. Te íba bicí fori dóri hañdi rañdi óre añáre zehón hoiyé, aññí ar rahámot bordac gorí nofarí, onorár hañsé rikuwec gorídde. Te bóinnor zamaiyó bicí biyaraimma hísafe ki ítare señé saibó bóine, ki nizor fuzzí aindór uzu saibó. Ehón besirittún mukót fula óigiyói, át fula óigiyói, théng fula óigiyói, yar nizor siristhé gorí nofarér. Hóde báire bái, añár lakkari foóila dóilla dóde, añár zati bái endóttu saidde, aññí zehón musulman zator mazé aigígoi, añár Ruáingga zati bái endóttun aññí ki saidde, sáaijjo saidde. Ze zettóran fare ettóran añár fuzzí aindín saité, aññí ekká gorí dabai ocúd gorí fari fán, añáre kessú modot goittó hoóna, aññí hoiyóre rikuwec goijjé bar, aññí rikuwec felái nofarí. Toi yíanor mazé onorá yó añárar zati bóin hísab goríyoré, aziya íba zehón bedórmottú zehón añárar dórmo boro buzí aigiyói, tóile añárar dórmor uzu saiyóre bóinno hoçé zaibói yó ehón aigiyói dé eçé. Toi hás goríyoré añárar bóinnor uzu fottí ek báiyain dekkáriyoré kiyal goríba bóli acá uddú ummid gorómor. Toi hás goríyoré bóin íbar loi zodi taalukot óitou mone hoódde tíkile, entuggúa aññí lombór diyum, bóin íbattú honó mobáil tobáilo nái. Tóile añár lombór íbar mazé WhatsApp faiba onorá. WhatsAppor moiddóme bóin íbar loi hotá hoitou mone hoilé añár hañsé, añár lombór íbattú hotá hoói bái farim aññí onoráre. Toi dutiyo lombórot zaiyóre, lombór íbar mazé bikacót táibo, nogotót táibo, zibá WhatsApp lombór dim íbat. Toi onorá lombór íbattún bóinor loi zuhazuk óitou mone hoilé onorá zuhazuk ói faribá. Onoráttu yíanor mazé cóndo aná noforibó. Tóile añárar bóinnoré saité, fuainnínoré saité onorá 10 ar lage ekor fuza kiyal goríba deri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.